Hello, good morning. Atsu kami pu king Bilbao, king Spain. We're only here for a night. Metung kami mung bengi kasi pinandit munta kami king San Sebastian, which is our main stop for this trip. So ngeni, abak a maranun, munta kami king Ribera Mercado o Palengkeng Ribera king Kapampangan. Ini pu atsu king Guinness Book of World Records as the largest covered market in the world. Pinakamaragul a palengkeng makasara, covered, anu ita, atin yang bubung. Ta, kaya, and this is, ay, wait pu. So, papunta kami pin king Ribera Mercado. Ngeni dumalan kami king tete. Ating tete. Makatakut naman ing tete. Makatakut naman tung tulay na to. Makatakut naman ing tete ngeni. Ot kay, pero kasanting na, o. Kaya, balamu arko ya. Pero, this is the River Nervion, I think. And this is the river that runs through Bilbao City. So, dire-diretsu ya pu ing tete ngayan. Papunta ya keta king Gran Via, ketang pinakapoblasyun da keni. Pero ngeni, lumakad ke pa, akit mu ne keni itang building na ning Ribera. So, ayan, o, atin tutulu. Ay, ita itang Ribera Mercado, keng malaut akit mu ne. Nanu na waring oras? Mag-alas 9 na, makaslag ne man pu ing aldo, masanting ing aldo ngeni. Pamu ne, manit ku keni king tete. Kalakalale ku, tatakut ku kasi keng matas, lalu na kareng tete-tete. Pero ay ita pu ing kaya, ing palengke atsu keta king malapit siyang malapit keni king nukarin ke makatuknang a hotel. Pero kasanting ing view, tsaka masanting ing kaya, masanting ing aldo. Balamu, marimla-rimla pa, 10 degrees centigrade, 10 degrees Celsius. Pero pumali naman siguro. Kasi napun mapali-pali na. Kasi mag-spring na rin keni. Ren, ay, retang asaganan mi na bengi reni. Ay, ita. Palengke. Hello. She, she, ada bala. Bala da ing chick na aku na naman. Minsan maluse-luse la rin tau. Te do, balu itsura ring Pilipino, poreng Intsik. Anyway, ayan pu ing kaya, palengke. Ay, kadagul na pala. Nung balamu ala pang tau. Ay, ing kaluguran ku, that's my friend from London, Abe. Yan. Keta kami maka-hotel ketang tinggaga. Karagul na ing aso. Pangasanting, reni reng buri-buri ku king kaya, king Spain, reng building makareni. Ketang atin lang mangalating beranda. Yan. Masanting ing aldo. Ngeni, keni ka lumakad-lakad. Siguru, nabengi, alas 12 na ke meyari na keng karakal a pengan. Siyempre, kayabe mi itang kaluguran ku Angeles, si Cecil ampo retang kayang kapatad, ampo i Mana, bat king Angeles, ampo bat king Amerika. Pero ngeni pin ay, munta kami king palengke. Kasantingan naman ing palengke ngeni, o. Palengke, pero sabi na pin ketang kaya, abasa ku king Google, apin ing pinakamaragul a covered market in the world. And I think it's the largest market in Europe. Pero kaya, balamu atin ya namang, parang meron din siyang ano, meron din siyang train. At balamu atin ya ing train station. Pero keta tamu lungub siguru. So, apin ing Ribera Mercado, ata. Pero balamu kaya ini Old Town. Apin ing ausan dang Old Town ini, akit mu. O, di ba? Mangatua na la reng bale. Pero, reni reng buri kung bale, keni. Ren. Bale lang batu, masyas la datang. Kaybat mga retang balamu, pasilyo mu rin king Italy, makanyan la naman itsura. You have to remember, we're in Europe, so dakal la similarities in terms of structures, in culture, architecture, makanyan. Uling me-mag-migrate la rin from one place to the other during the times when they were, you know, building the cities. Ne mu, kasanting, kasanting, buri-buri ku reng makareta ating malating beranda. Lalu na pag ating aldo, masanting magkaya ke. Ayni yata ing entrance na ning kai. Keni tamu palub, papalub king palengke. Ing gawan ku, dumurut tamu, pakit ku nung nanu ing asali tamu keni. Pakaybat, balamu atin pisang bangketa, taglusan taya pota, ba ye mu ring akit. O karin ya ing merkadu. Keni ya. Masanting ya pa. Balamu kasi ka. Len mu ne man ta. O, atin ya pang stained glass windows. Ita yatang dati ating structure kening luma, no? Pero mepalitan ya nang 1920. So, kumbaga, e pa man ang makanita, matua ne, pero e pa makanita katua. So, La Ribera Gastro, na siguru karin ing pamangan. Pero, umpisan taya kening, karening fresh produce da. Ay, o kasanting. Ay, e pa malinub, masanting na ne. So, keni, reng fresh produce. Akit yu da. O, balamu, kaya da rin. Sausages, makanyan retang cured meats. Embutido. Ay, atin embutido de pavo, ano. Halal ya pa. Kanyaman na nining, ay, Iberico ham, o. Ampong, ay, ta, chorizo. Keni la reng chorizo de Bilbao. Keni mu la asali. Dakal la mu ring keso. O, kanyaman da retang sausages. Oneng bu mu na pantindahan, sasali na ku pin. Rartang ku pa. O, atin kang akit, kai ken. O, atin mag-deliver la reng abak. Bat keni reng asan. Asan danum. Ay, kaya ini. Sea bream. Ay, kasanting da reta, o. Morning. Sa sea bream. Red, kaya da rin, red bream fillet. Paro, ren, reng matako, paro. Pusit, ating maragul a octopus keni. Dakal la kai. Ini alam talbot. Garen ini. Retang kai pu, retang magtinda. Areta. Something. Dakal fish. Dapat olives. Yeah. So, ining area ngeni, banda keni, olives la ngan. Ngeni baka, ay, atin dilang maragul, o, dilang malaki. Ay, kasanting da retang karelang tripe. O, pangkari-kari. Pong kai. Ay, itang arung na ning baka, ampo ing bitis na ning baka. Yan. O, mga ka-fresh, fresh, no? Ayan, fresh meat. Itang ribs na. Ay, atin lang kai, salchichas. Anak, santing da retang ebon. Abat retang manok. Atin mu ring gule-gule. Yan. Ay, santing na ing pinya. Walnuts. Ampong leek. Ne? Abe, pwede ka nang bumili dito ng kung gusto mo yung mga, di ba sabi mo parang gusto mo ng mga sausages, sausages. Ito mga to, ano, anchovies, parang mga sardinas. Tapos ito, ang sarap ng octopus. Anyaman ing octopus a ini. Reni, kaya, oo, luto na yan. Slice mo lang yan. Tapos lagay mo sa salad. Masarap. Good morning. I have no money, sorry. Atin mu rin magpaliwas keni. Wala mu, Pilipinas. Yan. Lentils. Bakal. Morning, hola. Cheese. Keso. Ay, wa. Tas niya, ating mantik. Ay, manyaman ya ini, o. Masarap to, abe, o. Mantikilya, butter. Kaya lang malulusaw. Oo, kailangan bibili tayo niyan pag ano na, pag pabalik. Hindi, ah. So, saan tayo pupunta next? May taas ba? Sa taas ba o pababa? Oh, there's another one. O, sige, manik kami ne. So, pota mibalik kami keni sali kung hamon. Na, ano sa taas? Ay, ay ne. Ating mapa. O, ne, aku ne naman balung basan. Hindi ko alam basahin yan. Tas ito yung kainan. Con Alegría, con Rijuana. Ha? Galing na tayo dyan. Ay, hindi. Papanik tayo. So, we're going up. Lawen tamu na anung atyu king babo. Yeah. HP. Manik kami. Yan. Ikit yu naman, ma-fresh. Ita ing buri ku keni king Europe mu rin, ing pamangan. fresh, lalu na reng butchers, e ta magtindang karni, ampo retang fishmongers, e ta magtindang asan. So, ining second floor, makanyan ya naman, pero keni balamu dakal baka-baka. Ing aus da keni vaca. O. Dang baka da vaca. Lawen taya. Karagul na. Yan me, o. Entrecote. Ampo, hola, hola. Yan. Maganaka naman, maili lang, maili. Ay, kasi tinda retang cauliflower. Yan, gule, cauliflowers, broccoli, santing la. Santing da retang kay kamatis. Sibuyas, mangaragul a sibuyas. Di ba king Pilipinas, minsan makamal ing sibuyas? O, yan, ken. Lawang kamuti, o. Bisa kang magpakbit. Yari na. Bang santing ing artichokes keni. Reni reng cured meats, o. Sali ku makanini, king San Sebastian na ku sali siguru kasi banta e ku didaldal king maleta kasi mamaul la. Pero kanyaman da reta, o. Salchichon, no? Ampong jamon iberico. Ang kaluguran mi king kay Amerika, idet. Yan, favorite na, jamon iberico. Pagpapak ne, luklukan ne. Yan. So, dakal mu rin keni. Nagsanting da retang karelang kaya, manok. Lechugas. Ay, santing da reng lara, o. Ka-fresh da. Karagul da naman. Reta reng manyaman nag-grill. Minsan sinali kung SM, retang lara dang malutung makanyan. Diyos ko, nung kalati la na, nala. No, pangkakamal. Yan, mu ka-fresh da reng kamatis. Reng artichokes, manyaman na rin. Grill mu lang. Ano ting kayo? Karakol. Karakol ing aus da pa, susulang malati. Wa, reta kay, nangasta kasi kareta. Kalinguan ku la lagyu. Manyaman la naman deta. Balamu bitis lang malati. So, ay atin kaya, magtindang tinape. Kaya naman ini. Pero kaya la, bagets la rin. Baget la rin titindahan. Malinis, ing pagtakan keni. O king Tarlac yata ya pala ing kaya, ing palengke. Keni lang danum. Right. Wala na ing kayabe aku. Ay, lumipat ku keta. Atin ya pa pala. Banda karin. Santing keni, ne? Ngeni, nanu naman ini? Ay, tinatinape. Ken. Nanu ing buri-buri na kanyan nita nung akit ne ini. Ay, kanyaman da reni. Sali ku siguru keni pota. Kaya malati yang croissant. Ampong dita ka donut. Atin lang kaya mu naman cookies. Makanyan. Ampong pies. Dakal la pie. Ay, Basco. Aro. Ang kalag, itang kaya buri-buri. Ang kaya ini. Bacalhau con pasas. So, bacalhau ya kanung atin yang ay meat. Pollo is chicken. Ini bacalhau, itang kayan, balamu dinaing asan, atin yang raisins. Ay, ining kaya. Tarta de queso, cheesecake, itang Basque. Reng sikat a Basque cheesecake keni. Pastel. Ay, bat, reta mangalating cornetto. Pistachio la, ating krem, aliwa-aliwa la palaman, ating tiramisung cornetto mu rin, ating lemon. Ay, kanyaman na nini, aro? Ay, kanyaman yata. Ampo reni, ren. Buri-buri ku la rin din. Sabas, pasega. Sola. Cheesecake, Basque. Tuturu ku la, uning napun ya pa man itong cheesecake. Ito, o. O, yan naman, hindi na siguro lilipat yan sa local yung buri, local ang gusto mo. Yan, local yan. Okay, bat atin paketa mu naman, asan-asan ya naman. Oo nga. Eh, di ba gusto mo mag-La Viña ngayon? Kasanting na kaya, kasanting interior, so, di ba? Yan. O. Nanu mu retang stained glass. Happening kaya ini. In a nutshell, pwede me pandurutan, marakal pa, pero magisan tamu kaya, magisan tamu, nanu ita, memory, hanapin naman. Okay. So, ita, wala mu, menakit kayu, memalengke kayu rin bagya ne, mitatamu. So, tandanan ye pu ini, potang nung munta kayu king Bilbao, king Spain, Punta kayu keni itang Ribera Mercado, ang pinakamaragul a covered market in the world. Ano, so, dakal ya palapag, pepakit ku kekayu mapilan lamang palapag. Pero ikit yu naman, nung makananu, kanu ka-fresh ing tinda. O, maganaka naman reng magtinda. Kung kai. So, pinandit, lumakad kami, munta na ke man king Katedral Santiago, tsaka ke munta ketang pinakamanyaman kanung cheesecake keni, itang king Lavinia, uling ing kakung kayabe, napun ya pasasamal, maglaweng cheesecake. So, munta ke karin. Okay. Pota, pinandit. Bye!